Togue 59-pe jaguereko armonización nasal. Mba'épa he'ise upéva? Armonización nasal. Oĩ tai oñemboheko tĩguáva. Oĩramo ijykére, le contagia, lo nasaliza. Cuan, ¿Eso qué quiere decir? Le doy la explicación en castellano. Cuando una palabra es nasal, la siguiente palabra le contagia, lo nasaliza automáticamente. Ha'e hína oguatapa, ko ñe'ẽ ojeipuru pa, opavave tai oñemomaiteígui juru rupi. ¿Por qué se usa pa? Porque es vocal oral. Y cuando tiene NG, péva ha'e hína, jareko hína pundie, pundie ha'e consonante, consonante cal oñemongovia nge. Upéva ja'e hína okẽngue en vez de okẽkue, mitãnguéra en vez de mitãkuéra, iñakã ningo en vez de iñakã niko. Pundie Consonante J oñemyengovia ñ rehe. Upéicha porque og̃uahẽ porã va'erã ñane ñande apysápe upéva upe pronunciación. Ñame'ẽ ñande ja'e, esa es la forma correcta de decir en vez de jame'ẽ. Mba'ére? Porque ñ es nasal. Ñahetũ en vez de Ñahetũ en vez de jahetũ. Pundiekõi MB oĩramo taipu tĩgua rovake ojehaiva'erã tai V. Pépe jareko techapyrã. Mokañy en vez de mbokañy. ¿Cuál es el que suena bien? Mokañy. Mosẽ en vez de mbosẽ. ¿Cómo suena bien? Mosẽ. Se usa de acuerdo a cómo llega a nuestro oído. Ñamoengovia angue ha nguéra. Rehe upe ñe'ẽ oipuru pu'ae tĩguáme térã ñe'ẽ pehetai ña. Kuñanguéra, ñande ja'e hína ha ndaja'éi kuñakuéra. Mba'ére? Porque tiene nasal, acento nasal. Akãngue en vez de akãkue. No decimos akãkue. Decimos akãkue. Mitãnguéra en vez de mitãkuéra. La, la ñañani en vez de yañani. Y así sucesivamente de acuerdo a cómo llega a nuestro oído.